Nyob zoo na tsoom phooj ywg, ntev kawg lawm tsis tau los ntsib nej. Yog li ntawd hnub no khoom khoom kawg nkaus thiab kuv coj peb tuaj mus ncig saib thaj tsam ntawm peb chaw ua hauj lwm ntawm no, saib nws ho zoo nkauj li cas los puas yog tias ho kho siab li cas yom. Es peb ua hauj lwm ntawm no ces kho kho siab tas zog na. Nyob rau twm daj daj puag tod yog peb chaw hauj lwm na. Twm ntawm no nws yog apartment xwb yom. Nyob rau thaj tsam ntawm no lawv kuj cog ib co paj nyob raws kev thiab yom. Rau qhov tom ntej tod lawv yuav ua ib lub hoo hem los yog apartment nyob rau tod na. Ntawm no yog ib co paj zoo nkauj kawg nkaus na. Yog li ntawd leej twg paub thiab no ho qhia thiab saib cov paj no yog paj dab tsi yom, cas zoo nkauj luaj li os. Nyob rau tej qhov no xyov yog lawv av suas los yog suav av los tsis paub yom. Tseem zoo nkauj thiab tiaj tus kawg nkaus li na. Yog kheev lam tias muag tuaj mus yuav no mas leej twg muaj nyiaj tuaj mus yuav mas zoo thiab na. Tej qhov no na, nyob rau sab tom no kiag nws yog uas lub tiaj nrag los yog tias lawv qhov av yom, ua ib lub nras loj tsis tsawg na, loj kawg nkaus los yog na. Rau puag tom hnub ci puag tod ces yog av tag nrho yom. Hnub yuav poob lawm lauj tsoom phooj ywg, kho siab kawg na. Hnub yuav poob lawm ces tuaj mus ncig ua si saib lawv cov av nyob rau puag tom no yom. Lub nras ntawm no yog ib lub nras uas dav kawg. Peb yeej nyiam tuaj mus ua si, tuaj mus ncig, tuaj mus yos ua si nyob rau ntawm no. Thaum tuaj mus ob kam nplas kais los kuj tuaj mus khiav no los kuj yog yom. Thaum ntawd mas faj faj yom, tab sis lawv nyuam qhuav muab luaj tag lawm ces zoo li uas du du do do zoo nkauj li no lawm na. Nyob rau sab puag pem tus kam phees sab pem mas nws yog hav txwv yeem na. Hav txwv yeem, hav tauj, hav iav nrog txuas pes daws, muaj muaj tsiaj kawg kiag thiab na. Ces yeej tuaj tuaj mus tua tsiaj tua xws li tias qaib dej pom, tua yuag pom, nas nkais pom, nas tsuag pom no los muaj ntau ntau nyob rau sab pem thiab yom. Tab sis lub no coj ntub nag ces muaj hav iav ces muaj muaj nab thiab ces tsis tshua tau luag tuaj mus lawm. Hnub yuav poob lawm tiag, tiam sis txiv tus laus tseem tuaj mus ncig ua si nyob rau teb chaws no. Tsob no yog tshuaj dab tsi, leej twg paub no ho pab qhia thiab. Ntxim kuj yog ib co tshuaj tseem ceeb thiab na. Lub nras los yog tias lub nras, lub nras los yog lawv qhov av ntawm no mas loj thiab dav kawg na. Yog hais tias lawv tso muag no, tsoom phooj tsoom ywg leej twg muaj nyiaj muaj txiaj tuaj mus yuav av nyob rau ntawm no yog ib qho zoo lawm. Dav dav thiab tiaj tiaj kawg nkaus na, tiam sis tej zaum yuav kim tsawv na. Yog hais tias muaj nyiaj lawm ces yeej tsis kim xwb, yog tsis muaj nyiaj mas thiaj kim xwb yom, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Lub pas dej ntawm no muaj muab qav kawg nkaus na, yeej tuaj txhom qav ntawm no noj tas li xwb yom. Muaj ntses thiab na. Puag tim no yog lub hoo hem, lawv tias hoo hem Hu Naj na yom. Coj nej mus saib cov nras no na, cov nras no yog nras dab tsi? Cov nras no yog nras dab tsi tsis tau paub li. Zoo li yog pos tsaug zog kuj tsis yog pos tsaug zog thiab. Cov ho loj luaj li las cov no na. Cov hav nras no na, puas yog pos tsaug zog cov no? Saib seb na, zoo li no na. Pos tsaug zog los yog dab tsi na tsoom phooj ywg na? Hnub no laj laj nyob ces kuv coj peb tuaj mus saib lawv lub nras, lawv lub tiaj, lawv qhov av nyob sab tom no yom. Zoo nkauj kawg nkaus li na, lawv qhov av uas kuv tuaj sawv tom no, thiab cua tuaj nplawm ntws laj ntxiag, kho siab zim xwb na. Muaj cov noog quaj quaj thaum twg tsaus ntuj no lawm, cov noog quaj quaj rau sab puag pem no. Nyob rau sab puag pem uas dab tsi, qhov kuv taw tes pem no na yom, tseem yog ib co nyuam hav txwv yeem na, yog ib co nyuam hav txwv yeem, ces kuj tseem muaj uas nas muaj noog, muaj nas muaj noog thiab muaj muaj nab thiab no na. Ces thaum ntawd ces uas lub caij ntuj qhua ces kuv yeej nyiam nyiam tuaj laij ua si sab pem no. Ces tuaj mus laij ua si los nqa cov ka thum, ka xus no yom, tuaj mus ces koj yeej tuaj mus tua pem no li. Ces nyob kiag ntawm uas tus ka pheej no sab tod na yom, tus ka pheej no sab tod na, mas nws muaj ob peb co noom xws li hav iav tsis tsawv, muaj qaib dej lawm los da dej los yog tias los nrhiav noj tod thiab, koj mus zaum ib pliag xwb ces laj qaib dej tua tas siab nrho na, nyob rau sab tom no na. Tiam sis los rau xyoo no kiag, cov tsev xiav xiav nyob rau sab tom no na yom, cov tsev xiav tom no na, nws ua yog lawv cov tsev hoob rhaum, es cov phab nab ngas tuaj ua hauj lwm lub tom no ces lawv pheej tawm tus ka pheej sab tod tuaj mus dab tsi plob rau sab pem no yom. Ces pais ces pheej tsw phem tas zog na yom. Ces tej thaum yus tsis ua zoo saib ces yus tseem mus tsuj lawv tej niag dab tsi plob thiab lauj no na, ces kuv thiaj li tsis tshua tuaj mus lawm xwb. Ces tseem muaj nas muaj noog kawg na. Nas ces xws li yuav kom nas loj thiab nas dab tsi qab qab nyob rau yus tej teb tej chaws ces tsis muaj, tiam sis muaj nas xws li tias Nplog hais num phub num vais na yom, los mus rau cov niag uas nas nkais kuj muaj thiab na, rau nas tsuag, muaj tua yuag lauj, qaib dej lauj, muaj coob tshaj plaws li os. Nyob nram nroog no na, ces qhov no yog nram nroog kiag puag tim tab laj Xeej Ciaj na. Nyob rau ntu ntawm no mas tseem muaj coob kawg nkaus. Coj peb mus saib hais tias lawv qhov av no yom, dav kawg thiab. Rau puag tom no lawm. Sab puag tim no na, sab puag tim no ces yog uas sab ntsia ntsoov rau puag sab tim uas mus rau pem Vaj Tais yom, pem tshav dav hlau na. Yus nyob rau yus zej yus zos thiab na, yus laj ntxiag xwb os. Lawv tab tom los muab lawv lub nra no luaj yom. Ub, tsob no yog ntoo dab tsi na? Sawv daws saib saib tsob ntoo no yog ntoo dab tsi. Nws yog ib tsob tshuaj pob los yog ntoo dab tsi yom? Los yog maib qhib nyoos pob los yog maib teb los maib teb qhaj los yog maib dab tsi? Yog maib teb qhaj pob lawv cog pob los? Muaj cov nyuam heev qeeb. Qhov no kuv tsom rau nej saib sab tom no. Kuj yog tias caij tsis nkaus lawm thiab, thaum ntawd mus nkaus li os. Yog tias zaum no tsis tshua nkaus lawm na. Zoo nkauj kawg thiab, kho siab kawg thiab tuaj nyob rau tej sab no, rau qhov tias cua nplawm ntws ho kom si mus nkaus li yus teb yus chaw thiab na. Tsob ntoo no yog ib tsob ntoo uas noog pw kawg thiab na. Tsob no peb tuaj noog pw pw ntawm no kawg nkaus li. Lawv luaj lub luag txog qhov no yom. Ces qhov no tod ces ntxhov tas siab li. Leej twg tu ib tug nyuj rau qhov no, nej cov nyiam nyiam tu nyuj na, yog tu ib tug nyuj tuaj txiav zaub nyuj qhov no xwb yeej txaus noj lawm thiab os. Yog tsis paub tias cov zaub no nws puas muaj phum pob nyuj rau nyuj rau tsiaj li cas xwb. Koj saib tsob ntoo no na. Nej sim mloog na, cov tsiaj no tsiaj tsis yog quaj zoo li no li. Yus tsaus ntuj no cov tsiaj no quaj zoo, quaj lub hav ntxhov hauv no tuaj na. Quaj ntxhov no thaum ntawd hnov lawv tias li muaj lwm sub no, tab sis lawv twb muab tua laib lawm sub.